3. En una sombra de tarde apacible dormía el soldado sin fuerza y vigor. Lucía tan frágil deseando el amor, el tímido cuerpo de un niño invisible. Tenía un fusil compañero secuaz, holgado uniforme ante escuálido ser. La patria en su pecho lo obliga a crecer, lo espera la marcha y la guerra voraz. ¿Qué pasará con camiones repletos de sueños esquivos? La dura misión se roba las vidas en ese trayecto y todo comienza en un feo camión, alto al engaño en los campos y guetos. Decile a tu amigo que diga objeción. Objeción.